a hmaisa bik ah caan ṭha, caan sunglawi tak mei in hmangter saltu kan Pathian sunglawi sin ko seh. In rak thlirtu u le nau nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in cibai ka lo buk hai a si. Tuiṭum Pathian thu kan hlawm khawm awk dingah thulu tarlan ka duhmi cu pakua teh khuiah so an si, pakua teh khuiah so an si timi a si ding. Kan ṭhum awknak ding Baibal bung cang hi Luk bung 17 cang 11 ihsi in 19 karlak a si ding ih, amah lawngte cu hmun khat te lawngah Baibal ka run siar ding ih, sermon lai ah cuti in a ṭul ka timi zawn zawn kha ka run siar phah ding si. A hmaisa in Ca Thianghlim kan ngai pei. Luk bung 17 cang 17nak. Jesuh in damnak a ngahtu cu mi 10 an si. Pakua teh khuiah so an si? Damnak a ngahtu cu mi 10 an si. Pakua teh khuiah so an si? Pathian in a thu thianghlim thluasuah a pek ciami a thar in kan zate hrangah thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Asilen Pathian thu sungah kan lut cih hngal mei ding. A hmaisa bik ah pakua teh khuiah so an si timi kan feng theinak dingah hi thusuhnak hi a suttu zo a si timi kan zoh ding. Kan thei thluh, tuah khan ka run siar ih, damnak a ngahtu cu mi 10 an si, pakua teh khuiah so an si ti a suttu hi damnak a petu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Miphar 10 pawl an dinhmun, an sinak kan Bawipa Jesuh Khrih in a hmu a thei ih damnak a pe ih, asinain minung pakua rak kir sal nawn loin pakhat lawng a rak kir sal tikah pakua teh khuiah so an si tiah a rak kir saltu hnenah a rak sut a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi leilung tlun ih a run tikah hin tumtahnak nei in, mission nei in a rung ih, cuih a runnak san cu Piter kuat khatnak bung 3 cang 8nak ah Pathian Fapa a rung lannak san cu Satan hnaṭuan siatbal dingah a ti. Cuih si in Luk bung 19 lam kan zoh asilen Pathian Fapa a runnak san kha a hlomi hawl ding le runsuak ding, misual ṭem ding a sinak thu kan hmu. Ih leilung tlun ih a run tikah hin kan Bawipa Jesuh Khrih hi a rongbawl sung kan zoh tikah kum 3 ṭha fang lawng khi si. Kum 30 a kim tiang cu a pa ih inn ah lettama hna a ṭuan ih a pa ih tirhfial mi, leidan ih a pa ih tirhfial mi, cumi pawl kha a ṭuan. Asinain Pathian ih tikcu tin mi a rung kim tikah rongbawl a von thok ih kum 3 ṭha fang rong a bawl nain mihlo runsuahnak hrangih Pathian in mission hnaṭuan a pekmi a zatein a ṭuan suak thluh man. Anih cun hi lei ka runnak san hi keimah ih duhzawng tuah ih leilung tlunah sunloih ropitnak ka ngah theinak ding cangvaih si loin i thlahtu ka Pa ih duhzawng tuah dingah ka rung a ti. Cubangtukin a mission hnaṭuan cu kum 3 sung fangah hlawhtling takin mihlo runsuah hna, misual runsuah hna cu a ṭuan suak a si. Pathian hna kan ṭuannak ah hin Pathian in tikcu caan kum ziat in pe ding ti hi zohman in kan fiang lo. Minung kan nunnak hi mi piangthar, mi piangthar lo, zumtu, zum lotu, ziang tikah kan thi ding, kum ziang tik tiang kan nung ding ti hi zohman kan thei lo. Hrekkhat cu Pathian hnaṭuantu khal pinsin tiang kum reipi Pathian hnaṭuan thei an um, Pathian thluasuahnak an co zet. Hrekkhat cu Pathian a hman rero lai fangah vanglai tak ih thi an um lala. Hrekkhat asile Pathian hnaṭuan dingah timtuah aw rero in Pathian hna hman ṭuan man ngut lo ih thi khal an um. Ruangah a rak thlirtu u le nau nan zate hnenah ziang tik tiang Pathian in nundamnak in pe ding ti hi kan feng lo ruangah Pathian hna kum rei tak pinsin tiang kan ṭuan thei khal le a sunglawi tuk Pathian thluasuah, Pathian zaangfahnak a si. Amah lawngte cu cutluk tiang kan ṭuan thei lo ih kum rei lo te kan ṭuan a si hmanah zo a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kum 3 le tifang a ṭuan. Tinim petu Johan tla hi kum rei lo te Pathian hna ṭuan. An hnaṭuanmi pawl hi rei lo te sungah hin hi hna ropi tak Pathian a pekmi ṭuanvo an ṭuan suak man si. Kannih khal kan dam sung rei lo te ah Pathian hna kum rei deuh kan ṭuan, kum rei lo te kan ṭuan a si hmanah man nei zetin Bawipa ih tuahter in duhmi kan ṭuan suah ngah ding, quality nei zetin, hmual nei zetin Pathian sunlawinak hrangah kan nun kan pek ngah ding, kan hman ngah ding hi thupi tuk. Curuangah Tarkun tiang Pathian hna kan ṭuan ngah thei lo si khal in kan ṭuan cincin ah hin Bawipa ih hna in pekmi diriam tak ih kan ṭuan ngah ding hi, quality nei tak ih Pathian hna kan ṭuan ding hi a thupi tuk ti hi Jesuh ih nun ihsin, kan Bawipa ih nun ihsin von lo sawm ta ka duh. Cutiin leilung tlun ih a runsan hi a thei ih, rongbawl ih a feh tikah dungthluntu pawl in an thlun ih thlacam nun hi a daithlang lo ih, amah rori zing ah a tho, zanṭim khalah thla a cam ih, a thlennak ih kipah mitcaw, kebai, hnaset, a zeng, damlo a damter vivo ih, khuasia a luhhnawhmi pawl khal a dawisuak ih a runsuak ih, cu ihsin miphar pawl khal a thiangter ih, a thlennak kipah hin runsuahnak hna a ṭuan ih, a nunnak tiangpi in cuih hnaṭuan cu a ṭuan suak a si. Hitawk khalah hin dungthluntu pawl thawn, midang pawl thawn in kan Bawipa Jesuh Khrih cu rongbawl in hna a ṭuan rero lai ah, Samaria le Galilee kiangkap ih caan a hman rero lai khua pakhat a va thleng ih, cutawk ahcun miphar 10 pawl an rak um. Miphar 10 pawl cun Jesuh a ra ti an thei ih, Jesuh a ra ti an theih tikah Jesuh hnenah an rak feh. Jesuh an rak pan. Ziang ruangah ti si len an dinhmun an thei aw si. Mi tampi Khristian sungah kan um ko nain ziang ruangah si pei maw? Kan piangthar thei taktak lo, hrinsannak kan co taktak thei lo ti si len kan kekkuai taktak ṭheu lo, kan dinhmun kan thei taktak lo. Miphar 10 pawl hin an dinhmun hi fiangtein an thei. Cumi cu Baibal in a run rel ih, cuih mai dinhmun a fiangtu pawl hin zo si in bawm theitu ti kha an dap ih, in bawm theitu taktak hnenah khan an pan ṭheu. Kan dam lo tik khalah, kan dam lo besia, kanmah te cu a cang thei lo ti kan theih cun, sizung sikhan doctor kan pan a si. Cuvekin kan nunnak khalah kan pianthar thei lonak san, kan nunnak ih sual kan thlah thei lonak san pawl hi beidong le kekkuai taktak in Bawipa kan pan, kan kawh, kan hlam ṭheu lo ruangah hin a si. Pathian pan ih beidong taktak ih minung lamah ruahsannak nei nawn lo ih Bawipa lawng in in damter thei, Bawipa lawng in in runsuak thei ti thei ih Pathian a pantu cu ziangvek misual pittawp, miṭhalo pittawp khal Bawipa Pathian a runsuak ṭheu si. Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah Pathian kutcak kanmah ah a langnak dingah hin cun, rundamnak kan conak dingah kan nun Bawipa in in thleng theinak dingah hin cun kanmah ih kekkuainak, mithi a si lo len tuah theimi kan nei lo, misual hremhmun tla ding ka si ti hi fiang ih in runsuak theitu Bawipa lawng ti kan theih feng hi a ṭul a si. Hitawkah miphar 10 pawl khal hin zo kan si ti hi fiangtein an thei. A pahnihnak ah ziangmi piahtana, ziangmi harsatnak an nei. Piahtana harsatnak an neihmi cu dam thei lomi natnak an nei. Cu dam thei lomi natnak an neihmi cu phar natnak a si. Kan Baibal sungah thukham hlun ah siseh, thukham thar ah kan Bawipa Jesuh Khrih san lai khalah hin phar natnak nei pawl hi an rak tam nasa. Hitawkah dam thei lo natnak an sinak thu an thei aw ih, damnak in pe theitu Jesuh a ra ti an theih le vete, "Maw Jesuh Bawipa, in zaangfah hram aw," tiah an au si. Ih malte in ziangtlukin phar natnak neitu pawl hi zaangfah za an si, an dinhmun a sia ti kan von zoh ta ding. Hmun ruk ah hitiin a chiat paruk te ka von tarlang ding. A pakhatnak ah Puithiam Hnaṭuannak bung 14 cang 1 kan siar a si len, phar natnak thu thawi pehpar aw in phar natnak hi mi a suan thei. Ol ai tein mi a kaisawng thei, suan awk theih, kaisawn awk theih natnak a si ruangah a ṭihnung zet ih a fihnung zet fawn a pakhatnak ah. A pahnihnak ah cun damter thei lomi natnak a si. Khuitawk kan hmu, Puithiam Hnaṭuannak bung 13 cang 11nak ah damter thei lomi natnak a si. Curuang a thih tiang lo le a thih phah a si. Doctor in siseh, zohman in an damter thei lo. Pathian lawnglawng in phar natnak neitu pawl kha a damter thei. Cumi cu hi miphar 10 pawl hin an dinhmun hi an thei fiang si ko ding. Damtertu Jesuh a ra ti an theih tikah hin hi an um men lo. "Maw Jesuh Bawipa, in zaangfah aw," tiin an rak ko a si. A pathumnak ah an dinhmun cu miphar pawl mithiang lo an si. Taksa le thinlung lam khalah mi bawlhhlawh an si ih ruangah mipi lakah an um thei lo. Mithiang hnen ihsin a nai bik lo le pi 6 tal dan in an um a ṭul. Pi 6 nakin an naih thei lo. Mipum Siarnak bung 13 cang 45nak kan siar a si len an dinhmun siatzia le zaangfah an umzia kan hmu. Zokhal siseh pharnak a neimi cu hnipuan tlek a hruh pei. Tulai branded kan ti vek maw, sumpai ka nei sisi ti va le theih lo. Hnipuan sia, hnipuan tlek a hruh ding. A sam hriat loin a thlah pei. Sam buk leilei, sam hnok leilei, kir leilei, tom teptep in a um ding tinak si cu. A hmur hup in mithiang fai lo ka si, mithiang fai lo ka si ti a au pei. A har ding zia hi an natnak, an dam lonak ih sappai ah mipi lak ih an va suah ve tein min in thei pang pei maw ti an phan awk lai ah mipi lak ih an suah an kaan hup ding in kei cu mithiang lo ka si, kei cu mithiang lo ka si, in rak kian uh, tlan uh tiin an au ding. Kan Lai dan ah, maw kan Lai dan ti khal cu a mawi lo ding, ṭongnak ah ka vun ti ke, voih lo, voih hman puh awk a na ti si. An rak duh lo. Cumi rori ah nang miphar nu, nang miphar pa ti an va ti ding cu rel lo. Anmah rori in ziangtluk in cuti in an ti ding, a na ding ti kha ruah theih si. Nang miphar pa, miphar nu ti mi an va ti ding cu a na tuk ding, cumi cu rel lo. Anmah rori hman in miphar ka si ti ih an nun an nin ih an duh lo lai ah mi lak ih an suah vah phang cun in kian uh, rak tlan uh, miphar ka si ti rori anmah an au ding. An dinhmun siatzia hi. Cang 46nak ah hi nat a neih sung hmuahhmuah cu mithiang fai lo a si ringring pei ih hnarpawn ah amah lawng a um pei. Pharnat a neitu cu mi pakhat lawng a si khal le phar hnarpawn ah khuasung ah um thei lo, amah tein a um ding. Midang in an nei ve a si len cumi pawl kha hmunkhat ah an um khawm ding. Mithiang a dammi lakah an um thei hrimhrim lo. Bible sungah hin an thluak a kim lo, an khuaruahnak a hmaan lo ti vek lam tarlanmi a um lo. Cumi cu a har hleicenak ding si. Thluak khuaruahnak lamah cun mipung hmaan, pangai khuaruahnak an ruat thotho ko nain miphar an si ruangah mipi lakah um thei lo an sinak hi ziangtluk a har ding. A palinak ah mithi cazin ih ret an si. An nung ko nain midam pawl lakah covo zianghman an neih thei ve lo ruangah nung cing ih thi vek khi an si ih an hnipuan hman a tlek an hruh lawng hman si loin an thuamhnaw khal hi a dum a tlangpi thun an hruk ṭheu. Zaangfah umza ngaingai an si. A panganak ah mitui ka ron tarlan zuak zi kha. Ziangtluk milian, ziangtluk miropi an si khal le, ziangtluk mithiam an si khal le, pharnat an neih cun mithiang lo an si ruangah khuasung ah an um thei lo ih pawn lengah a hran tein an ret. Minung lakah um an siang lo. Cumi an duh lo ih khuasung ah kei hi mithiang lo ka si tiin le an au duh lo ih an lut citcet a si len den thah ding an si. Curuangah pharnat neih timi hi thukham hlun ah siseh, thukham thar ah siseh, kan zoh a si len a ṭihnung men lawng hman si lo, a poi tuk, a poi tukmi natnak a si. A damnak a um lo, a damnak si a um lo, damter theinak a um lo. A paruknak ah a dam a hung si hman sehla, Pathian in a hung damter ih a hung thiang a si hmanah mi pakhat khat khan ka thiang ti a ruah hmanah mipi lakah amah tein a va thei lo. Puithiam Hnaṭuannak bung 14 khi von zoh awla tuah dingmi tamtak a um. Mipi hnenah a netnak ah laileng tla an thlah ding, thawinak a phunphun an tuah ding, an hnipuan an sop thluh ding, an angki an thleng ding, an sam an met ding. Cutin a phunphun pakhat hnu pakhat puithiam in anih pa, anih nu hi a thiang a si ti a than hlanah khan tuah ding tampi an nei a si. Cumi pawl puithiam in public announcement a tuah hnu lawnglawng ah khan kha mipi lakah tlang thei um thei a si. Ruangah kan zoh a si len pharnatnak a tuartu pawl dinhmun hi, hi hnak ih dinhmun sia a um thei nawn ding maw si ti tluk rori dinhmun sia ih a dingtu an si. Curuangah hi miphar pahra pawl khal hin zo ka si ti hi an thei aw ih Pathian lawnglawng in in damter thei a si. Damnak Jesuh in a kengmi a damter thei ti an theih tikah Jesuh an pannak san a si. Aw, a pathumnak ah a si len Jesuh in damnak a ngahtu cu mi 10 an si, pakua teh khui ah so an si ti a timi kha zoi hnenah ha ṭong? Samaria mipa hnenah si. Samaria khua kan thei. Kan Bible sungah a hleice in Johan bung 4 sungah Samaria nunau hlothlau nu kan thei. Samaria pawl, Samaria mi, annih pawl cu thlah pawl an si. Israel mi pawl sal i an tan i Pathian thu an ngai lo i sal i zuar an si i an sal tannak hmun ah khan cutiin hnam dangdang pawl thawn an va nei kal aw, an va cokcawr aw i cuihsin Bawipa in an khua le an ram i a hruai tlun tikah khan hi thlah pawlmi Israel citcit si lo, Jews mi citcit si lo, hnam dang mi pawl thawi a nei kawpmi pawl kha cu Jews a sitsit, nupi khal Jews, pasal khal Jews a simi pawl khan an fih an ten tuk i an bia duh lo, an khokheng hmanmi khal an hmang duh lo, an khua Samaria rori hman hi naite si hman an lut duh lo, a hla sawn in an hel i annih pawl cu mithiang lo kom ser ah an ret i cu lawng hman si loin hnaṭuan tlang khal an duh lo i a phunphun in annih pawl cu hlawhhlang phun vek rori khin Jews mi pawl in an hmu. Sihmanhsehla mak em em mi cu, cu vekin minung lam dan ah hi Samaria pa hi a miphun zawng khal in hmuhsuam nautat thleidan a tuarmi si. Cui sabbai ah ziang si, phanatnak a nei bet bet, a dinhmun hi a sia tuk lawmmam, duhtu a nei lo, ngainatu a nei lo, hnonmi a si. Cutluk i dinhmun sia a si rori ko nain kan Bawipa i zaangfahnak, kan Bawipa i duhdawtnak cun a thleng ban thotho a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Ziangtluk i sual, ziangtluk i thurhnawm, nu le pa i khak zomi, a phunphun i lamzin a pialmi na si hmanah Pathian a lo duhdawtnak cun hi pa i hnen i Pathian duhdawtnak a thleng ban bangin nangmah a lo duhdawtnak khal a danglam lo a si. Na tluknak hmunah, na baknak hmunah, na mualphonak hmunah, na kekkuainak hmunah Bawipa Pathian cun a lo hnong lo a si. Hi Samaria pa khal hi a dinhmun le a sinak hi zoh sehla piang a vanduai bik a si. Sihmanhsehla Pathian i duhdawtnak cun a thleng ban i a damter i nunnak a pe a si. A thupi bikmi cu kan mai lam ah hin kei hi thi ding ka si, misual, mi ṭha lo ka si, ṭhatnak nei lo ka si ti hi kanmah i dinhmun siatzia Pathian tel lo hi cun kei hi ka hmakhua a pit tuk hrem hmun ta ding ka si. Ka thleng aw thei lo, himi hi ka thlah thei hrimhrim lo ti thei in Bawipa ka lo ṭul a si ti kekkuai in Pathian kan pan, Pathian kan naih a si ah hin cun nu le pa i khak tuarmi, zohman i duh lomi kan si si khal len Bawipa cun in damter thei, Bawipa cun in runsuak thei, fiangten hi Samaria pa i nunnak a si kan hmu thei si. A palinak le a neta biknak ah a si len hi thu i si in miphar 10 Jesuh in a damternak a si hin pakua teh khuitawk ah so an um a tinak a si hin thlarau lam thu ziang ha kan zir thei. Sim ding tampi a um ding nain thu thum te ka run tarlang ding. A pakhatnak ah thlarau lam thu ah kan zir theimi cu Bawipa in a hnen i kan dil le kan ngenmi in theihsak ringring ti hi kan zir thei a si. Thinlung kekkuai in duhnak taktak thawn Bawipa Pathian hi kan pan i Pathian hi kan ko i Bawipa Pathian hnenah kan tlu lut a si ah hin cun Bawipa Pathian hin in theihsak i in ngai thupi, Bawipa Pathian hin kan ṭulmi damnak, kan ṭulmi runsuahnak, kan ṭulmi lamzin sangka hi in onsak ringring ti hi, hi miphar 10 Bawipa hi a bomnak a si in pakhatnak ah kan zir thei si. Luk bung 17 cang 13nak ah maw Jesuh, Bawipa in zangfah hram aw an ti. An thlacam hi a tawi zet ko kho. Reipi khal thla an cam lo. An thlacam sun te hi Bawipa na zangfahnak kan ṭul a si. Kanmah te cun hiti hi kan si. Mi lakah le kan um thei lo. Kannih cu nung cik ih thi vek kan si. Nangmah lawnglawng in in runsuak thei, in damter thei a si, tiin an sinak le an natnak thaw in Pathian an ko ih Pathian an pan ih an zate in Bawipa Pathian in an pahra in amah an pannak a theihsak ih a runsuak thluh, a damter thluh a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Na nunnak ah ziangvek piahtana, ziangvek phurrit, ziangvek natnak, ziangvek harsatnak, ziangvek beidonnak khal na parah thleng ko seh. Bawipa ah thungaithlak in na tlulut a si ahhin cun Bawipa in na au aw, na kekkuainak a lo theihsak a si. A pahnihnak ah thlarau lam dan ih kan zirsal theimi cu kan damnak hi a thuthlunnak a um. Kan damnak hi Pathian thuthlunnak a um. Ziangtin ha kan Bawipa Jesuh in a ti. Jesuh in an hnenah, "Va feh uhla, puithiam pawl in lo zoh hai seh," tiah a ti. An feh lai fangah cun an dam ṭheh, kan Pathian sunglawi sin ko seh. Puithiam hnen ih va piah aw dingah Jesuh in a fial hai. Thusuhnak pakhat hman an tuah nawn lo. Pathian thu an theihmi, Jesuh thu an theihmi kha an nunpi hngal ih an umnak hmun ihsin puithiam hnen lamah an pan ih an poksuak hngal ih an feh rero lai ah lamzin ah Bawipa in damnak a rak pe hai si. Curuangah kan nunnak khalah hin Pathian thu kan theihmi, saya pawl ih in zirhmi, in simmi, crusade-nak ih kan ngaithlakmi, kanmah rori khal le Bible kan siarnak ih kan theihmi, Pathian in tuahter in duhmi, Pathian in tlansan ding ih in fialmi, Pathian in ṭuansuak ding ih in timi pawl hi theihnak lawngah si loin, thusut hnehne loin, aa zetin kan zum ih kan tuahsuak a si len. Cuih kan tuahsuahnak cincin ah, kan thlen cincin ah khan Bawipa in damnak in pe vivo, nehnak in pe vivo, hlawhtlinnak in pe vivo, malsawmnak in pe vivo si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah na innsungsang, na taksa, thinlung, thlarau, na rawngbawlnak, na cangvaihnak, na keh le vorh damnak khal hi nangmah ih fimkhur le uluknak lamah a si lo. Bawipa Pathian thu na thlunnak a si. Pathian thu kan thlunnak ah hin taksa, thinlung, thlarau damnak a um a si. Piahtana harsatnak kan tong lo ding ka ti lamlam lo. Piahtana harsatnak phunphun kan tong ding. A thu sung ih kan um a si len, a thu in in damter ding a si. Piahtana in lak kiansak caan a um ding. In lak kiansak lo caan ih piahtana a um caan khalah piahtana um cing hin Bawipa in kan sunglam ah in tuamdam ding a si. A va sunglawi tak em. Ruangah nupa karlak damnak si ṭha bik ziang si, Pathian thu sung ih um a si. Fale pawl thawi karlak damnak si ṭha bik ziang si, Pathian thu sung ih um a si. Kawhhran ṭuantlangnak khalah damnak ṭha bik ziang si. Hrokhrawl loin dik zet le fel zetin Pathian thu sung ih um hi damnak a si. Taksa, thinlung, thlarau damnak a si. Pathian thu vekin piah aw dingah an va poksuak ciah ih lamzin an feh lai ah ti a si. Pathian thu an thlun rero lai ah khan an dam vivo a si. Maw, Pathian thu kan thlun ih Pathian thu ih kan um hin kan piahtana harsatnak tamtak hi Bawipa in in rak remsak a si, in rak tidamsak a si. Mi thintawi zet pa kha thinsaunak tla in rak pe, mi hngal zet pa nu kha tangdornak tla in rak pe, mi ṭihhrut zet tla kha ralṭhatnak in rak pe. Pathian thu cun in rak ceimawi, Pathian thu cun in rak tuamdam ih Pathian thu cun in rak cakter a si. Curuangah kan zirsal theimi cu kan damnak hi Pathian thu parah um, Pathian thu thlunnak ah um a si, Bawipa ah um a si. Pathian cun a thu a duhdawt ih, a thu a ṭan ih, a thu kan thlun le vete in a takin kan co ding ti kan zir thei. A pathumnak le a netabiknak ah Bawipa in kan dilmi in pek ih hlawhtlinnak maw, thluasuahnak pakhatkhat in coter tikah a hnen ih lungawi thusimnak thawi kir sal hi hngilh hlah uhsi. Cumi cu kan zir thei a si. Pathian in mi a bawm tikah, Pathian in mi a tidam tikah, ka lo damter ding ih cule khawn lungawi thu in sim tengteng ding, ka hnenah rak kir sal tengteng aw tiin a hnen ih lungawi thusim kir sal tengteng ding in zohman a damter dah lo. A lakin a pe, duhdawtnak thawn a tuamdam. Asinain Bawipa in in damter a si ti thei thiam ih a hnen ih a kir saltu tlun ahcun Pathian hi a lungawi tuk lawmmam. Pathian a lungawi tuk lawmmam. Miphar 10 an natnak Jesuh in a thei, a zaangfah tuk lawmmam. Amah lawngin a damter thei ti a thei ih damnak a pe, a tidam thluh. Asinain an lak ihsin pakua an rak kir sal nawn lo ih pakhat lawng a rak kir sal tikah Jesuh in pakua teh khuitawk ah so an si tiah a hlam hai a si. A hlam hai a si. September ni 18, tunaite ah khan Grace Church Melbourne, Australia ih kawhhran a ummi in youth service ah duhsaknak thaw in Thuthang ṭha an hnenah sim thei dingah caan sunglawi tak mai in rak zar ih an hnenah caan ka hmang. Saya duhdawt an thiam khop mai, ka mi theihmi hi pahnih pathum fang an um ih, cumi lakah Saya Tawk Kap ka thei ih, culen kan member a si, khitawk ih va feh cuti an um ih, cule Saya Ni Luai tla, an church pastor a si, LCF a din thok lam ih, thungaithlak ih LCF a din suahnak ding hrang ih rak ṭuantu an si. Culen Sama Khawl ih, Sama Khawl nei sin. Anih hi Malaysia lawng ih thelsop kan si lo ih, Champhai lamah ka u thawn rualpi ṭha zet an si. Amah khal hi in duhdawt zettu le kan duhdawt zetmi rualpi ṭha zet thel zet kan si. Cutiin home service kan von thok ih, miksetnak siseh, in rak welcome-nak tete pawl a phunphun, cutin kan von nei ih, in rak welcome ṭha lutuk ka ning lehlam a zak ih, ka upat hai nasa. Cumi ah thu ka von sim zik thlang, cutiangah mi pakhat hi hlammi ka nei. Anmai kawhhran si ko lo sawm ti ka thinlung ka ruat ih thusim ka thok, a rong lut pei maw ka zoh phah rero lut lo. Thusim ka ṭheh tiangah a rong lut lo. Cumi cu Sama Khawl ih si. Anih hi Malaysia khalah in thei tuktu, in duhdawt zettu a si. Pathian hnaṭuantu duhdawt zet, Pathian hnaṭuanpi rawngbawlpi khal si. An kawhhran ah caan ka hmang ti kha ka theih tikah hin ka ngai zet hai fawn si aw tiin an hmel rong lang ding kha ka rak beisei tuk ih ka rak thlir ringring si. Asinain kan khawm ṭheh tiang a rong lang lo tikah ka nel zetmi an member sungmi pakhat ka sut, "Ziangah so Sama Khawl ih a rong lang lo ve?" tiah ka ti. Anih in, "E, siapa, thil dang a si lo ding. Anih hi tunai ah inn an lei ih, culen inn sunglam hnaṭuan ding tamtak a um thawn, an inn thar cennak lamah a wifi connection lam tla malte a fuh lo deuhmi a um a bang. Cumi ih ruangah hin a rong tel thiam lo si ding ka zum," tiah in sim ih, cucun ka thawpi ka suah hlun hlo si. Hi ka thinlung tein ka nel zetmi le in duhdawt zettu, ka duhdawt zetmi an si tikah khan, ziang ha aw, anih ten rong lang pei maw ti hin ka thinlung tein ka rak hlam a si, ka rak hlam a si. In von sim feng lawngah khan kha ka fiang suk si. Cubangtukin kan Bawipa Jesuh Khrih khal in ka lo damter ding ih rak kir sal teng, nan kir sal lo cun ka lo damter lo ding a ti lo. Amah lawngte cu lungawi hna a thiam ih a hnen ih a rak kir saltu tlunah khan Jesuh a lung a awi tuk timi kan hmu si. Miphar 10 pawl an bangawknak le an danglamnak hi von zoh si. An zaten miphar an si 10. An 10 in Jesuh hnenah zaangfahnak dil in thla an cam, Jesuh an ko. Culen Jesuh fial vekin an tuah thluh. Cule a tak rori in cule an dam thluh. Asinain an 10 sungah pakhat lawng a rak kir sal. Ka ruat rero ṭheu ih hi thu hi an va mak lo ve aw, hi 10 pawl hi tiah kan ti men ding nain tuizan ah thungaithlatu lakah nang pakua lakah a mun a tel, pakhat lak sawn tungah kei cu pakua lak khalah ka tel lo, pakhat lak khalah ka tel lo tiah ngah lo, pakhat sangsang ah cun kan tel ko ding. Mi tampi cu hi pakua dinhmun sawn ah hin kan ding men aw mang aw tin ka ruat ṭheu. Bawipa damnak in pe aw, Bawipa in run suak aw, Bawipa cutawk ram in thlengter aw, Bawipa cumi in pe aw, hnaṭuan ṭha in pe aw, a phunphun in Pathian hnenah thla kan cam ih thlacam tla kan ṭin pe, kan dil ih Bawipa in in zaangfah in pe ngaingai. Bawipa in in thluasuah ngaingai, Bawipa in in run suak ngaingai. Asinain kan dam hnuah mi tampi cu damnak in petu, hnaṭuan in petu, hlawhtlinnak in petu, in khaisangtu Bawipa Pathian hnenah kan kir sal nawn lo. Thusuhnak um theimi cu ziang ruangah hi pakua pawl hi an kir sal lo si pei? Matthai, Mark, Luke, John, Thuthang ṭha pali sungah hin hi thu lai ih Luke lawngin a ngan khum. Midang zohman an ngan khum lo. Curuangah ziang ruangah an kir sal lo, an kir sal lonak san hi Bible in sim lo. Nain ka ruahnak ka von lo hlawm ve ding. Himi pawl ruangah a si thei kem? A pakhatnak ah damlo besia an si ih mipi lak ih tlangleng dah lo, ding dah lo, thusim dah lo tla an si ruangah an hon dam tikah khan khat lamah lungawi thusim ding kha, Jesuh va ton sal ding kha an ningzak, an zahpi aw lai a si thei. Maw, pakolam pawl ṭan deuh vekin cutin ka von sim ko. Cumi ruangah a si thei, tuṭhimnak ah kannih khal kan si cio ko cu, ai tetti khan ding tampi ka nei, Pathian in run suak cutin khatin, Pathian damnak in pe, cumi thu khalah Pathian hlawhtlinnak in pe, asinain tetti ka von khan zik le ṭongkam le ka thiam si lo, ka ṭong le a bai bah si, ka khan suak ngam lo. An lung cu a awi ko nain kha an ti ṭhang lo ih ruangah khan ti ngam lo an um. A ṭha zawngin von hmuhsak sehla pakua lam kha maw? Curuangah an damnak tlun ahcun an lung a awi ko nain mi hmai thusim dah lo, maw ṭong dah lo an si ih ruangah khan an zahpi aw ih an ningzak ih an simsuak ngam lo si thei, an kir sal lonak san. A pahnihnak ah Farasi pawl ih hmuh dingah hmanhlap zetin an feh lan a si thei. Ziang ruangah tile phar an si ih mithiang lo an si. Asinain damnak an ngah tikah han an lung a awi tuk lawmmam ih minung rengreng khal hi maw kan sinpi lo, kan tluan lo tuk ahcun mi in theih kan duh lo. Relh theih tla cu sa relh kan duh. Facebook hi fiang tuk si. Mi pakhat khat Facebook ah zuk post leuh leuh a phunphun Pathian thu le hla maw post rero nain a reh ṭhepṭhep a si le a dam lo maw, tluan lonak maw, thanaunak maw, sinpi lonak pakhat khat a nei tinak a si. Cuvekin anmah le anmah kha hitawkah rei tuk kha mi lakah suakvak lo an rak um tikah khan khatlam zawngah an hong dam tikah khan Farasi pawl rori khal an hmuh dingah maw, midang ih hmuh dingah khan suah lohli maw, lan lohli kha an duh khal a si thei. A si thei ka teu ko. A pathumnak ah an rak kir sal a si len Jesuh hi a rak feh liam zo ke, kan bang lak men ding, Jesuh a rak um nawn lo pang ding tiah an ruat a si thei. A palinak ah Jesuh in kan lungawi zia in thei ko ding tiah an ruat liam men si ding. Damnak kan co ih damnak co cu zo so lungawi lo um ding. Curuangah damnak kan co si, kan lungawi ko, kan lungawi zia cu Jesuh in a thei ko ding tiah an ruat aw si thei. Cu sin an lungawi tuk nain Jesuh in mi tuah khan an lungawi ko ding, kan damnak kha an lungawi ko ding tiin a ruat si ding tiin an ruat men thei ka ti zo nain, cu lawng hman si loin anmah ah khan an dam kha an lungawi tuk ko nain lungawi thusim kha ṭul lem in an ruat lo si thei, um thei lala ho kho. Hmaisa ah khan cun Jesuh in an lungawi ko ding tiin kan lungawinak in theihsak ko ding tiin an ruat si thei. Atu ahcun an lungawi tuk ko nain Jesuh hnen ih va ti lungawi thu va sim kha ṭul kher in an ruat lo si thei. Asinain Jesuh cun a hlam a si. Jesuh cun a hlam a si. Cule hitawkah an von dam belbel tikah khatlamah tuah duhmi, ti duhmi tampi an neih ruangah hin an busy tuk ta si men thei. Jesuh hnenah an va kir man nawn lo si men thei. Um thei ho kho. Bawipa, ram ṭha in thlengter aw kan ti, thla kan cam ih ram ṭha in thlengter ih, Bawipa, hnaṭuan ṭha in pe aw kan ti, hnaṭuan ṭha in pe, Bawipa, damnak in pe aw. Pathian in kan hmuh lomi, kan theih lomi, thluasuah phunphun in pe, ram ṭha ih kan um tikah mi tampi cu Bawipa hnenah kir nawn loin cu in pekmi thluasuah kan buaipi ih thla kan cam man nawn lo, kan khawm man nawn lo, Pathian kan bia man nawn lo, cutiin kan um a si. Aw, curuangah hin Pathian in petu kha buaipi nawn loin in pekmi a thluasuah sawn riangri kan buaipi. Cumi cu um thei a si, kan Laimi lak khalah a thleng vivo ho kho. Bawipa hnenah kan dil a si nain kha in pekmi sawn kan buaipi, petu kan hngilh a si. Aw, a si len Samaria pa in ziang si hitawkah a tuah hi cingkeng ringring a si. Kan nunnak ah Bawipa hnen ih thla kan cam tikah, Pathian kan pan tikah a thar in hi cingkeng ringring a si. Luk bung 17 cang 15, 16nak ah 10 lak ih a kir saltu pakhat cun hitiin Jesuh hnenah a ti, "Anmah lak ih pakhat pa in a dam ṭheh zo ti kha a hmuh awk tikah kan thei aw cu maw? Kan nat khalah kan thei cu, kan dam awk, kan dam khalah kan thei cu, ka dam ka thei lo ti vek um lo, ka na ka thei lo ti khal a um dah lo. Kan nat cun kan thei aw si, kan dam khalah kan thei aw si. Aw, ka dam ti a theih tikah ziang a tuah, a pakhatnak ah a kir sal a ti. Aw, Bawipa in ti dam tikah Pathian hnen a kir sal aw si. Bawipa in kan dilmi thluasuahnak in pek tikah Bawipa hnen a kir sal aw si. Ṭhenhrai ṭhenkhat peknak in, peknak dangdang khal sisehla, kanmah rori khal Bawipa hnen a kir sal aw si. Maw, a pakhatnak ah a kir sal, a pahnihnak ah a kir sal ih aw ring zetin Pathian a thangṭhat. Pathian ring zetin a thangṭhat a thupi ho kho. Biakinn kan khawm awk theih lai sehla cun zabeng a diriam tak ih hla sak au a si men thei. Anih hi lamzin ah a rak kirnak zin ah ta si men thei, ringpin Pathian a thangṭhat si. Kaa nei ko nain aw pawt lo tampi an um ho kho. Kut pahnih nei nawn lo tampi an um ho kho. Taksa lu um ko nain hiti ih cangvai thei lo tampi an um ho kho. Taksa hrek zeng tampi an um ho kho. Lam duh rero um nain ke khat lam ṭha lo an um ho kho. Bawipa in damnak cahnak in pe ih amah in in hruai ih in run damnak sungah hin Pathian thangṭhatnak khal hi daithlang hlah uhsi. Kan aw khal ring takin suah uhsi. Aw pawt thei lo tla an um ho kho. Hrokna, hlasak thei lo an um, thusim thei lo an um, ṭong thei lo an um a si. Bawipa in a lo pekmi damnak, a lo run suahmi pawl kha amah ih sunlawinak ah, amah thangṭhatnak ah hmang uhsi, hmang uhsi. Cule cang 16nak ah hmakhatte ah a ti, a pathumnak ah cun Jesuh kehram leilung ah cun a bok. Thlacamnak nun. Jesuh hnenah a rak kir sal ti mei hman a si lo. Tangdor zetin Jesuh hmaiah a ra bok a si. Pathian hmaika a kun tamtu, a bok tamtu pawl hi Bawipa Pathian in a tung ding ringring, a tho sal ringring, a cakter ringring si. Pathian hmaiah kun duah lotu, Pathian hmaiah a bok dah lotu, Bawipa in a cakter, a thoter dah lo. Hi pa hi Jesuh kehram ah a rak kir sal ih a ra bok ih Bawipa in tho aw a ti, a kai tho ih feh aw, na zumnak in a lo damter a ti. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Bawipa ih kehram ah a bok ih, Bawipa ih kehram ah a kun ih, Bawipa ih hnenah lungawi thu a sim ih Bawipa ih hnenah thla a cam nguaingotu cu Bawipa in tho aw a ti, a cahnak thawn a tung ding ih a cakter ih a thuam ih Bawipa in a suah zalen sinsin ṭheu si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Daithlang hlah uhsi. Bawipa in ti dam tikah, in run suahsak tikah, thlacam, a kehram ih kun, tangdor te a hnen ih rat hi daithlang hlah uhsi. A palinak ah cun Jesuh hnenah lungawi thu a sim. Kaa rori in lungawi thu a sim. Mi tampi cu kan thinlung ah kan lungawi sisi kan ti aw ih kan ṭong suak lo. Asinain kan thinlung ih lungawinak kan paimi, kan ṭong suah lomi cu Pathian lawng in a thei, minung le minung karlak ah cun kan theihpi awk lo. Malaysia hin Pastor Alvin Tan hi LCF in duhdawt zettu a si. Tuiṭum lockdown boruak tla hi cun mak tak si, anmah khal a harsa mi farah cawmte an si, Pathian hnen ih a si thawsuah an comi hi LCF in run hlawm ringring, hang hnah, hang hnah. Ngaiten ti le in daw si, keh la vare kawh, kan inn kiangkap pawl, kawhhran dangdang pawl, hi vek pakhat hman um lo Malaysia, LCF pakhat si. Pathian in duhdawttu in pe ih Pastor Alvin Tan hin in duhdawt em em ih, in run bomnak pawl, hang hnah hang rah pawl a tam zozai si. Boruak a ṭhat lai khan cun LCF ah kum khat ah voi khat hrawng hi cu thusimnak caan kan pe ṭheu ih, cumi ah ziangtin kan tuah ti si len, graduation, MCC graduation ah maw, special day pakhat khat ah thusim caan kan pek tikah, kawhhran in pastor pakhat khat ṭuanvo kan pe ih, kawhhran aiawh in lungawi thu kan sim ṭheu. Kawhhran aiawh in kan tlawng a din thok ihsin in ngaihsaknak, buhfai in pe ringring, thlatin ṭumi siti, a ziangziang maw si, arti pawl thawn rawl hmeh in rong puh ringring. Kan lungawi tuk lawmmam tiin kan thinlung ah kan paimi kha kan kaa rori in lungawi thu kan sim suak ṭheu. In rak khawmpi in kan hnenah thu sim sehla, cumi sim lo khal sehla, kan thin cu heng lamlam lo ding, kan lungawi ti cu a thei ding a si nain, kan kaa rori lungawi thu kan hon sim suah tikah, Pastor Tan khal hi a diriam sinsin si. Cuvekin Pathian in run suah tikah, in damter tikah, kan lungawi, kan lungawi ti khal Bawipa in a thei. Asinain lungawinak thawn a hnen ih kan va kir sal tikah hin Bawipa hi a lung a awi tuk lawmmam a si. A si len, hi miphar 10 damnak le Bawipa in pakua teh khuitawk ah so an si a timi si in, tui kan zir theimi hmuahhmuah ihsin kan thu hitin run khaikhawm ka duh si. A pakhatnak ah Bawipa ih hnenah beiseinak kan nei ih thlacamnak thawn kekkuai in a hnen ih kan tluk uh tinten Bawipa hin in hnawng siang dah lo, in duhdawt ih in theihsak ih a tak rori in kan kawh a si len, Bawipa hin in bawm. Curuangah thinlung taktak, nun taktak in Pathian hi ko uh si. Cutawk hmunah Pathian a cangvai. A pahnihnak ah cutiin thinlung taktak ih kan ko a si ahhin cun Bawipa cun cinri nei loin kan ṭulmi ziangvek damnak, kan ṭulmi hmuahhmuah hi Bawipa Pathian cun in bawm, in pe ṭheu, in damter ṭheu si. A pathumnak ah le netabiknak ah ka run khaikhawmnak ah cui Bawipa in damter tikah, Bawipa in runsuah tikah, in thluasuah tikah Pathian hnenah lungawinak thawn kirsal ding hi hlah uh si. Bawipa in hitin a ti, mi 10 in damnak an ngah a si kha a ti. Pathian in runsuahmi tinkim, nitin in kilkhawinak hi a ngaingai ten ti le vanṭhat a si lo. Bawipa in runnak si, Bawipa na thei si, in kilkhawinak hi a thei si, in thluasuahnak hi a thei si, in malsawmnak, in khaisannak hi a thei si. Cuti Bawipa ih zaangfahnak hnuai nitin nung tlangleng kan si ruangah hin Pathian nih a theih tak ah a tawk ti hlah uh si. Lungawinak thawn kannih khal in lungawi thusimnak thawn, amah thangṭhatnak thawn, thlacamnak thawn a hnenah kirsal in a duh zawng ih kan nun ding hi Pathian lungawinak si. Mi pakua lakah sawn maw, nang le kei kan tel maw, a kirsaltu pakhat sawn ha kan si. Bawipa in Samaria pa a kirsaltu pakhat vekin nitin kan nunnak ah a cangvaihnak, a thluasuahnak le a runsuahnak in cotermi tlunah lungawi hna kan thiam a si len kan phu lo thluasuahnak tamtak, malsawmnak tamtak, bawmnak tamtak khal in pe deuh deuh ding a si. Curuangah hi thu ihsin kan hmuh theimi cu Bawipa hi a hnen ih lungawi hna kan thiam tikah a lungawi tuk a si ti hi kan zir thei a si. Bawipa ih a lo hruainak kha a ka lungawi tiin nangmah tiin khati khan kha umsan men hlah. Na kaa khan au suahpi aw, nun suahpi aw, midang khal sim sawng aw, Pathian hnen khalah kirsal in theihter sal aw, Bawipa ih lungawinak a si. Pakua teh khuiah so an si tiah Pathian in a hlam hai bangin kannih khal Bawipa in lungawi hna kan thiam lo a si le in hlam ve ti thei in Pathian ṭhatnak siar zir sinsin uh si ti hi Pathian thu ka lo hlawm duhmi sehla Pathian in ngaitu nan zaten a thar in thluasuahnak lo pe cio hram seh.